Noswaith dda I chi, dyma newyddion a chwaraeon y 5 o Chwefror. Y prif straeon heno. Cymru yn ennill y nilyn gan drechu Iwerddon gyda gôl gosb yn y munud olaf. Mwy o golli bywyd yn Syria gyda adroddiadau bod 200 wedi lladd yn Ninas Homs. A'r disgyblion o Fachynlleth sydd wedi llwyddo gyda ffilm sydd i'w dangos yn y gema Olympaidd. Wel, wedi diweddglo llawn cyffro y nilyn, mae Cymru wedi curo Iwerddon ym mhencampwriaeth y 6 gwlad. Gôl gosb hwyr gan Lee Halfpenny, seliodd y fuddigoliaeth o 3 phwynt ar 20 i 1 ar 20. Yr Alban fydd y gwrthwynebydd nesaf yng Nghaerdydd wythnos i heddiw, a 2 gêm gartref arall i ddilyn yn sydyn mae'r gobeithio'n yn uchel am ymgyrch llwyddiannus eleni. Dyma Rodri Llywelyn. Roedd hi'n stori gyfarwydd. Cymru bwynt ar ei hôl hi a chic gosb gan Lee Halfpenny i ennill y gêm. Ond yn wahanol i rownd gyn-derfynol Cwpan y Byd, roedd na ddiweddglo hapus yn nilyn. O'n i'n gwybod bod ni'n gallu dod nôl, a yn y Cwpan y Byd, o'n i'n dod nôl hefyd yn gemau mawr a dangos cymeriad a pob clod i'r gyr o boes heddi to. Gyr o'n i wedi aros lan a ennill y gêm o diwedd a yn great feeling i ennill. Trodd pwysau cynnar yn bwyntiau heiddiannol. Rhys Priestland y crewr cyn i Jonathan Davies groesi. Ond doedd Priestland ddim heb fai. Roedd na dimlad anghyfiawn am fantes Iwerddon wrth droi prin oedd ymosodiadau'r Gwyddelod cystal cais Rory Best. Bu'n rhaid i'r capten Sam Warburton adael gyda chos gwsg, ond dath ysbrydoliaeth o gyfeiriad arall. Y cyfuniad sgarlad rhwng George North a Jonathan Davies yn arwen at ail gais y canolor. Mi bendiliodd y fantes 5 gwaith. Cerdyn melyn gafodd Bradley Davies am y dacl hon ac roedd cosb bellach wrth i Tommy Bow groesi tra bo'r clo oddi ar y ca. Mae gwaharddiad yn siŵr o ddilyn. Yn ddigymar yn yr Afifa heddi, cais George North ddath â Chymru yn ôl o fewn pwynt. Ac wedi trosiad aflwyddiannus doedd Halfpenny ddim am fethu am yr eildro. I think we can play better than that today, but the fact we've come here and won away in this stadium, I think we'll take that result, and the last minute penalty put ourselves under a bit of pressure. I think we're only about 70% of what we're capable of doing. Os oes gwell i ddod, mi allai fod yn bencampwriaeth i'w chofio. Rodri Llywelyn ac fe fydd Rodri yma gyda'r rhagor o chwaraeon ymhen rhai munudau. Wel, ar ôl y gêm, mi ges I air gyda chyn fewn o'r Cymru, Gareth Edwards, a gofyn iddo am ei argraffiadau o'r gêm yn nilyn. Wel, oedd hi'n gêm fendigedig, yn wedig ar ôl gêm ddoi lan yn yr Alban, gêm llawn rygbi, chwarae hyderus gan Cymru. Mae rai fi gyfadde, ond I ddim yn gwybod cyn y gêm pwy ffordd oedd y gêm yn mynd I fynd, ond oedd Cymru llawn haeddi'r fuddigoliaeth. Ac falle 10 munud o'r diwedd, oedd neb yn gwybod pwy ffordd a pwy dîm oedd mynd I ennill. Cymru'n dod nôl yn gryf ac yn haeddi'r holl beth. Ydy o'n galonogol, da chi'n meddwl, Gareth, bod y tîm wedi cadw'i pennau efo un dyn yn bryn a bod nhw wedi dod lawr y cae na nôl wedyn I hanner y Gwyddelod? Oedd pob un yn credu yn y studio bod ni wedi falle colli'r gêm fam Bradley Davies I ffwrdd o'r ca. Meddwl bod y garden felyn falle wedi mynd I wneud y gwaniaeth, achos dim llawer rhwng y ddau dîm. O'n i'n teimlo ar y pryd ni bod y Gwyddelod yn dod nôl yn gryf ac yn warau'n gryfach ac yn sicrhau'r meddiant. Ond o'r dechrau'r diwedd, oedd Cymru'n credu yn ei hunain. Wrth gwrs George North, oedd e'n gawr iddi, mae e'n gawr o ddyn, gawr o grwtyn, ond bod yn gawr yn fwy na un sens iddi, achos gymerodd ei gyfle, a oedd 2 neu 3 dyn I dynnu fel awr bron bob tro ac yn haeddi'r cais na. Allen ni byth feddwl fod ni am munud I fynd, ond oedd pobl yn teimlo falle bod mynd I fod ychydig bach rhy bell I Gymru, ond wrth gwrs y gic gosb ar y diwedd yn rhoi cyfle I Lee Halfpenny, a fe wedyn ni wrth gwrs yn barod am yr eiliad yna, gallu dod dros I siom yn Seland Newydd, a pob clod I fe bod wedi cico'r cic.
Gareth Edwards, at newyddion eraill y dydd rwan, mae'r ysgrifennydd tramor William Hague wedi dweud bod angen i'r cenhedloedd unedig barhau i geisio sicrhau cytundeb mwyn delio ar argyfwng yn Syria. Yn Efrog Newydd ddoe, mi wrthododd cynrychiolwyr Rwsia a China a chymeradwyo dogfen yn galw ar yr arlywydd Bashar al-Assad i ildio'r awena. A hynny yr adroddiadau sydd heb eu cadarnhau eto bod tua 200 o bobl wedi lladd yn ystod y gwrthdaro y penwythnos yma. Adroddiad Iwan Griffiths. Rocedi'n targedu dinas Homs. Mae penderfyniad Rwsia a China neithiwr felly i wrthod ymdrech y cenhedloedd unedig i ddod ar trais yn Syria i ben wedi sbardino ymateb chwyrn o fewn y gymuned ryngwladol. Penderfyniad a fydd yn hybu'r gyfundrefn greulon i ladd hyd yn oed yn fwy. Dyna ymateb yr ysgrifennydd tramor William Hague. Fel un sydd wedi cwrdd ag arlywydd Bashar al-Assad, mae aelod seneddol mynwy yn pryderu am ddyfodol pobl Syria. Moment, mae'n bwysig iawn i gwneud beth ni'n gallu wneud i cofnogi y bobl yn Syria, ond i cofio hefyd pan mae'r llywodraeth yn ddisgwyn, bydd hynny ddim yn datrys y problem, bydd pethau fel hyn yn cymryd amser. Does dim guarantees o gwbl, mae'n eitha bosib fyddwn ni'n cael rhyw fath o llywodraeth extremist a bydd hynny yn achos hyd yn oed fwy o problemau yn y Middle East. Roedd y mesur a gafodd ei ystyried gan gyngor diogelwch y cenhedloedd unedig neithiwr yn galw am newid democrataidd i system wleidyddol Syria. Ond tra bod y cenhedloedd unedig yn ranedig, mae gweld diwedd i'r argyfwng yn Syria yn y tymor byr o leia yn ymddangos yn anhebygol. Yn ôl yma mae eira trwm yn parhau achosi problemau i deithwyr mewn sawl rhan o Brydain. Bydd rhaid i ganodd o bobl dreulio'r nos yn ei cerbyda ar draffyrdd yn Ne Lloegr. Y bore yma roedd rhaid dargyfeirio hediadau o faes awyr Heathrow i Gaerdydd am gyfnod, gan fod hanner yr hediadau yno wedi canslo. Dydy'r tywydd heb fod mor arw yma yng Nghymru, ond mae gyrwyr yn cael cyngor i fod yn ofalus gan fod rhew yn parhau ar sawl ffordd. Mae dros 100 aelod y Seneddol y Cydwadwyr wedi ysgrifennu at David Cameron yn galw arno i gwtogi y cymortholiadau sy'n cael ei rhoi i annog adeiladu ffermydd gwynt. Mae'r gwleidyddion yn dadlau ei bod yn anheg disgwyl trefthalwyr i dalu cymaint am ddatblygiadau o'r fath. Maen nhw hefyd yn dweud fod angen newid canllawiau cynllunio i'w gwneud yn haws i bobl wrthwynebu codi ffermydd gwynt ger ble maen nhw'n byw. Am weddill chwarae'r dydd rwan, dyma Rodri Llywelyn. Rodri. Iolo, diolch Helona. Mae Manchester United wedi ildio rhywfaint o dir yn uwch gyngred Lloegr y penwythnos hwn, ond mi allai fod yn wath. Roedd Chelsea 2-0 ar y blaen cyn i goliau Wayne Rooney adfywio'r pencampwyr. Mi orffennodd hi'n cyfartal 3-1 sy'n golygu mai 2 bwynt o fantes i gan Manchester City ar y brig erbyn hyn. Dyma Gareth Davies. Ar ôl collin erbyn Arsenal a Lerpwl yn Stamford Bridge y tymor yma, roedd yna bwysau ar dîm Chelsea. Ond y tîm cartref darodd gyntaf. Am ddiffynwr United Jonathan Evans yr rhoi'r bel yn ei rwyd ei hun. 1-0 i Chelsea ar y hanner. Eiliadau'n unig ar ôl i'r gêm o ddechrau, chwip o ergyd gan Ian Mata yn dyblu'r fantais. Ac ar ôl i David Luiz rhwydo funudau'n ddiweddarach, roedd hi'n ymddangos fod y gêm ar ben. Ond diw'r pencampwyr ddim yn ildio'n ddi wrth wynebiad. Ail gic o'r smotyn Wayne Rooney yn sicrhau diweddglo cyffroes. A 5 munud cyn y chwibon ola, y gŵr o Fecsico, Javier Hernandez, yn sicrhau pwynt annisgwyl. Amser cinio Aston Villa oedd yr ymwelwyr yn Newcastle. 2 gol i 1 y sgôr terfynol, a Newcastle felly yn symud uwchlaw Arsenal i'r 5ed safle. Pwt arall o rygbi heno ac yn y cwpan Eingl Gymreig dath ymgyrch egleision i ben gyda buddigoliaeth hir ddisgwyliedig. Croesodd Tom James 4 gwaith yn erbyn Harlequins wrth i'r tîm cartre hawlio cyfanswm o 6 ais yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Roedd Sarah Thomas ymhlith y sgorwyr wrth i dîm hoci merched Pryden gyrraedd rownd derfynol tlws y pencampwyr am y tro cynta. Y Gymraes o ferthu'r Tydfil rwydodd gol gynta'r fuddigoliaeth o 2-0 dros yr Almaen. Bydd Pryden nawr yn wynebu Ariannin tra bod Thomas yn gobeithio cael ei chynnwys yn ddiweddarach eleni yn y garfan ar gyfer y gemau Olympedd. A dyna i chi'r chwaraeon. Iolo. Rodri, diolch yn fawr iawn. Mae 5 o ddisgyblion o Fachynlleth wedi ennill cystadleuaeth trwy Brydain am wneud ffilm fer sy'n golygu bydd ei ffilm yn cael ei dangos yn Llundain yn ystod y gemau Olympaeth. Mi gymerodd y plant ran mewn cystadleuaeth i greu ffilm am gamp Olympaidd ddychmygol, ac wedi ystyried yn ddwys, mi ddewisiodd y ddisgyblion gamp y byddai'r Cymru yn sicr ymwneud yn dda yn ni.
Craig Duggan sy'n egluro. Yn ychymyg disgyblion Ysgol Bro Ddyfi, fel unrhyw gamp Olympaidd arall, rhaid paratoi'n drylwyr cyn yfed te. Nid ymlacio, ond ymarfer caled yw ystyr paned yn ei ffilm nhw. Ond sut fydde plesio'r beirniad? Y bysyddi fod yn astudio, just cael y posture yn iawn. Fel wnaeth i just cael y bysyddi yn iawn efo'r twink bach yn y finger a wedyn just hyfed fel yna, efo dim expression o gwbl. Bach fel y pobl ar Downton Abbey, rhywbeth fel yna. Dyma nhw'r ser a'r criw camera a nath y ffilm mewn un penwythnos, gyda chymorth ffilm 15, cwmni cynhyrchu o'r canolbarth. Sefyll i o flaen yr ysgol gyfan a gweud dyma'ch cyfle chi i wneud ffilm fer fydd o bosib yn cael ei dangos yn y gemau Olympaidd yn llun. Ac wrth gwrs, fel mae pobl yn yr ardal yma, oedd pawb yn meddwl dod y sy'n ddim gobeth, mae yna bobl yn Llundain. Ond roedd gobaith, a ffilm Machynlleth enillodd yn erbyn ffilmiau byr o dros Brydain, oedd wedi hysbrydoli gan y gemau Olympaidd. Aeth y ffilm ni ar y wefan, Film Nation, a cafodd ei fotio ffilm y mis, a wedyn roedd na panel o pobl yn pigo'r un gwell o hynna, dyna ni. Ffilm fach gath ei wneud mewn 2 ddiwrnod yn gallu cael siwt gynulleidfa Llydan ac yn cael ei gwneud mewn ysgol fach o 300 o blant yng nghanolbarth Cymru. Mae miloedd eisoes wedi gweld ar y we, ond bydd y gynulleidfa yn llawer mwy ymhen rai misoedd pan fydd y ffilm yn cael ei dangos mewn canolfannau lle bydd cystadlu go iawn yn y gemau Olympaidd. Llongyfarchiadau i bobl ifanc Bro Ddyfi. At gamp arall sydd wedi cael cryn sylw hyn yma, mae Cymru wedi ennill i gêm agoriadol ym mhencampwriaeth y 6 gwlad. Mi gyro nhw Iwerddon yn Nulyn o 3 phwynt ar 20 i 1 ar 20. Lee Halfpenny yn llwyddo gyda gôl gosb y munud ola'r gêm. Yn erbyn yr Alban y bydd y gêm nesaf wythnos i heddiw. Ac ar y nodyn calonogol yna, mae pawb yma yn mynd am baned. Diolch am wylio. Nos dawch. Noddir tywydd S4C gan PV Solar Solutions yn sicrhau dyfodol disglair gyda'n gilydd. Helo na, noswaith dda i chi, ac wedi dechrau digon gaeafol i'r penwythnos. Mae